Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 12 tarík, 3 mac, 2025, buidbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingyar hókkor jomaat ARSA r hotá hoibar zimmadar Cék Burhanor boyan Romzan macot. UN or Secretary General Antonio Guterres visit Bangladecot. Sri Lankat asé dé Rohingya refugee ókkolor horotal. Military hotá hoibar zimmadar Zaw Min Tun or elan, Bormar election ore 2025 ot dóni 26 ot máze goríbo buli hoiyé. UN or Secretary General Antonio Guterres visit Bangladecot. Hóboror kúlasa. Jomaat Rohingya koumor azazillai buliyóre ar Bormar janta sorkare e Rohingya ore lamba cómoi foijjonto ni zulum ottasar goríyore aiyér dé hénnanollai buliyóre héndilla e Arkan state or Mog zetará asé ítara ar Mogor hátiyar dóijje dé party AA Rohingyare zulum ottasar goríyore aiyér dé híninore bondó goríballai tíaiyé dé ARSA Arkan Rohingya Salvation Army r hotá hoibar zimmadar Cék Burhanor torfóttu e Romzan macot cúndor goríyore hoijja fozzat nogoríyore Romzan macore Romzan macor dhikka goríyore dam diyóre soliyóre zaibálla. Ar añárar Islam dormor máze Romzan macor máze zeén goríyore solito hoiyé eén goríyore soliyóre zaibálla boyan goijjé dé híbat máze Rohingyar hókkor jomaat ARSA r torfóttun Arkan state or máze ehón ducmon asé dé uggúa terrorist Mog bagi AA loi mumikal Arkan state or zaga bozaga larái goríyore zaibo dé hénnano hoiyé. Terrorist Mog bagi AA Buzidong cóorot asé dé kessú Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi AA Myanmar janta sorkar loiyóre larái goijjé dé yala farattún neli zaibálla order gorónor fore tarare aij foijjonto ni tarar górot zaibálla ejazot no de héndilla Buzidongor kessú fara manúic ókkol fara ínin óilde Lambabil, Sodor fara, Hadimma fara, héndilla aró Buzidongor kessú fara ókkolot asé dé Rohingya ókkolore tarar nizor nizor farar máze zaito ejazot no donor fore héndilla aró tarare terrorist AA torfóttun hoiyé dé tuáñra tuáñrar farar máze zai no faribá ar eçe tuáñrar góror máze zaiyóre táki no faribá, tuáñrattún ei algoré dé zaga ókkolor máze zaiyóre gura gura bacá ókkol mariyóre táa foribó buli hoiyóre terrorist AA torfóttun order goijjé. Héndilla terrorist AA r Buzidongot asé dé Rohingya ókkolore tarar nizor góror máze zaito no donor mossus óilde Rohingya ókkolore tarar zagattún nelai de félaiyóre terrorist Mog bagi AA kobza goríyore Mog ókkolore borak gorí dibálla planning gorédde buli hoiyóre Buzidongot tákiya Rohingya ezzone hoiyé. Sri Lankar máze asé dé Rohingya refugee ókkol zetará niki Bormar janta sorkaror zulum ottasar gorónor zoriya nizor dec sáriyoré bidecót zaiyóre táka forer ítara kessú Rohingya ókkol dola óiyoré Sri Lankat asé dé UN or ofisor muúntun dola óiyoré horotal goijjé dé íbar máze e Rohingya ókkolor dabi óilde añára e horotal ibá gorídde honó ezzonor ulda no bolke héndilla añára insán hísabe añárattún zeddúr hók lage eddúr hók no faidde yíanolla buliyóre horotal ibá goríyore zaidde buli hoiyóre horotal goríya ekzone hoiyé. Héndilla añárar hók loiyóre ar añára bidecór máze lamba cómo tákibálla no saidde hénnanor uore aró añára eçé Sri Lankar máze tákonor fore insánottún lage dé héndilla ar cúzuk ókkol, héndilla elómor foribar cúzuk, héndilla hospitalor cúzuk subida no faidde yíanolla buliyóre e horotal ibá goríyore zaidde buli hoiyóre e Sri Lanka asé dé Rohingya horotal goríya ekzone hoiyé. Military hotá hoibar zimmadar Zaw Min Tun e interview r máze hoiyé dé, e military general criminal Min Aung Russiar máze sófor goijjé dé íba ar Russiar Belarus or máze, Russiar duni Belarus dini dece miliyóre Bormar election or 2025 or December ot duni 2026 or January máze election ore goríyore zaibálla modot goríyore zaibo buli hoiyóre interview r máze hoiyé. Héndilla aró Bormar political party zetará asé ítara e election íbar máze házir óiyoré cántir sáte election ore goríyore zai faribó buli hoiyóre e military hotá hoibar zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun interview r máze hoiyé. Héndilla military general criminal Min Aung Hlaing Russiar máze sófor goijjé dé íbar máze MOU signature goijjé dé íba óilde tinnán doñr doñr jaház gaça Bormar máze goríyore zaibo buliyóre Russiar modot loiyóre hoiyé. Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Professor Muhammad Yunus loiyóre UN or Secretary General Antonio Guterres loiyóre Marcor 14 tarikká Rohingya refugee camp or máze sófor goríbou buli hoiyóre Bangladecór toitta sorkaror Deputy Press Secretary Abul Kalam Azador torfóttu UNDP máze hoiyé. Héndilla tará diní zon Rohingya refugee camp or máze sófor goríbou de íbar máze Rohingya refugee loiyóre duni ar Bangladeci loiyóre fúañti miliyóre iftari goríyóre zabou buliyóre yó hoiyé. Héndilla e Bangladecór sorkare 1 miliyonor uore Rohingya ókkolor uore sáhara diyé de ítarare UN or dec ókkol zendún asé ín beggúne e Bangladec loiyóre miliyóre Bangladecót asé de Rohingya ókkolore modot goríyóre zaibállai ar Arkan state ot máze e Mog bagir e zulum ottesar gorédde ínor lai buliyóre beca beci duk tokolifot asé de Rohingya ókkolore modot goríyóre zaibállai mocora goríyóre zabou buli hoiyóre UN or Secretary General Antonio Guterres hotá hoibar zimmadar Stephen Dorosir torfóttun hoiyé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.